สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo, taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ. Awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ kaˇ-oˬ yaˇ-oˬ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ-oˬ le naˍ. YouTube paˇ awˬ nyi nyi shaˍ le. YouTube paˇ awˬ 118 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ laꞈ sheh le le, teˇ nyi ma le le awˬ hk'aw lo le g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ naꞈ piˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ k'ai tuˬ yoˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le. Teˇ hkui law haꞈ yuˬ daꞈ a shaˍ le choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Facebook paˇ awˬ mawˬ le naˍ. Hk'aˬ nyi gaˬ la-oˬ leh ngaˬ maˇ caˇ mawˬ heꞈ ve mehˍ le. Oˇ Facebook paˇ awˬ 259 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, 264 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le kaˇ daꞈ jaˇ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ na piˇ ve hk'a suhˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ hto hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Sa taˇ kaꞈ teˇ peu-eˬ yuˬ taˆ ha le a ciˉ yuˬ taˆ maˇ peuˬ daꞈ heꞈ leh mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le naˍ. Le hk'aˬ hk'e le naˍ, nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ leh a. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ leh a. Ceˇ maiˍ ve toˉ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Ceˇ maiˍ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Tcuhˬ hk'ehˇ juˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yaꞈ puiˉ ceˇ Yaˇ hpu. Hk'e k'o neˇ, tcuhˬ hk'ehˇ juˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve Yaˇ hpu laˇ-oˬ, maˇ k'oˆ gaˇ le naˉ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ oˬ yoˬ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ ma-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ ma naˍ tehˉ kaꞈ le. Sai sai k'oˆ leh tcuhˬ hk'ehˇ juˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve Yaˇ hpu laˇ-oˬ, Yaˇ hpu. Hk'e k'oˆ gaˇ le naˉ. TMK Mobile kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ, sai sai kaꞈ le. Caˬ heh haˉ raˬ Ruˇ si Raˇ huˍ kaꞈ ASI kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw daꞈ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ mehˍ ha lehˬ tuˬ ve le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ ve le, yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve mehˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Taˇ zeꞈ heꞈ mehˍ hk'a dehꞈ naˉ heꞈ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le daꞈ ve sa taˇ yuˬ veu laˇ ve yoˬ le yaꞈ puiˉ haˉ. Taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Sa taˇ law na mehˍ le nawˬ hui ha lehˬ tuˬ naˉ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve sa taˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hpehꞈ gaˇ leh k'o aˉ hpehꞈ gaˇ le, chaw mawˇ aˉ hpehꞈ gaˇ tehꞈ yoˬ. Uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ le. Mawˇ gaˇ leh, mawˇ gaˇ k'o, mawˇ gaˇ leh aˉ suh gaˇ ceˇ le. Le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ awˬ, awˬ g'aˇ ciˉ peꞈ la mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ heꞈ k'oˆ ve mehˍ le, sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'aiˍ hpehꞈ tuˬ ve a loˬ, hpu shi ca haꞈ leh chaw kaꞈ hk'aiˍ kaꞈ cawˬ law mehˍ le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ, teˇ hkui le yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Yaˇ ca k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ chehˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ hpiˇ sheˍ hiˇ ve le mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ naˍ liꞈ htaˇ hpehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ aˉ hk'awꞈ k'awꞈ la aˉ hk'oˆ kaꞈ le, yaˇ paˍ ehˉ a suhˍ k'o aˉ k'o yawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ suhˍ e ve k'oˆ ve a loˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ hu uiˍ htaˇ gaˬ ve k'oˆ maˇ nga mehˍ le, yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve kaꞈ a lo lo lo. Yaꞈ hk'aˇ le, awˬ g'aˇ taˇ nyi mehˍ le, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ piˇ ve lehˬ le, daꞈ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi tuꞈ kaꞈ teˇ nyi g'a caˇ naˍ le, maˇ g'a caˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le yawˇ awˬ to yawˇ hpehꞈ sha awˬ k'o naˉ. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ le naˍ le awˬ yanˇ gaˬ peuˬ leh, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ uˉ paˉ lo awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Shu teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le nehˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nehˉ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te ve awˬ lawn peuˬ teˇ nyi yoˬ le yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi. Leh le yaꞈ nyi lehˬ suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi nyuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui tiˉ dawˇ kaˬ le. Cawˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hkoˇ hpaˇ awˬ lawn mehˍ. Hkawꞈ ha pa yehˇ k'ai peuˬ mehˍ le, hkawꞈ ha pa ceh teˇ loˇ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ hk'awꞈ peu-eˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ k'o kaꞈ teˇ hkui hkui k'o zuhꞈ maˆ maˆ ve hk'e yoˬ le. Teˇ hkui tiˉ chehˇ a dawˇ kaꞈ le, 1 ha pa k'awꞈ peu-eˬ ve a k'oˆ ma le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ 7 ha pa, July ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ ha pa suhˉ suhˍ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Lehˬ le teˇ suhˉ le le, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ cehˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ nyi hpawˇ ceh tiˉ lawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ TikTok paˇ awˬ le tawˍ tawˍ paˇ awˬ maˇ g'a ไลฟ์สด a ma te le k'oˆ k'o, โทรศัพท์ teh kuiˬ maˇ mawˬ k'oˆ ma le. Yaˇ paˍ yaˇ ca tcuh kaꞈ ca maˇ mawˬ leh hk'e te leh maˇ g'a ไลฟ์สด laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ kaꞈ oˇ hpawˇ hpawˇ na hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui le awˬ tcuhˉ cehˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh nyi hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o awˬ taˇ luˇ piˇ naˉ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ le, awˬ g'aˇ maˇ piˇ ve law k'o a shu neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le le. Awˬ lawn k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ ve le. Hk'e k'o Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ k'ai ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hui maˇ piˇ laˇ k'o, shu chaw ceuˬ hk'aˬ hk'e te leh neˉ hui Laˇ huˍ hkawˇ shu maˇ na g'a g'a ve le awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ taˆ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o kaꞈ taˇ luˇ piˇ naˉ le. กดติดตาม le, กดติดตาม follow cu lu k'oꞈ ehˉ teˇ hpaˍ naˉ le teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga hiˆ a laˇ le. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ ไลฟ์สด maˇ heˆ kaꞈ le video teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ taˆ laˇ k'o nawˬ hui geh lo awˉ lawˉ haˆ haˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon le, g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o le shu k'o Facebook te ve hpu g'a caˇ tuˬ te ve yoˬ le. Hpu g'a caˇ tuˬ ve teˇ hk'ehꞈ te gaˇ ve law k'o Htaiˇ hkawˇ g'a te ve mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ te k'o hpu g'a ve le g'a maˇ le. Htaiˇ hkawˇ te k'o, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ te k'o lehˬ g'a ve i jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hpu g'a ve naˍ baꞈ te teh ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le sa taˇ g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve naˍ baꞈ te teh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hpu heuˆ gaˇ ve law k'o Htaiˇ hkawˇ te mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook hpawˇ creator teˇ hpaˍ te kaꞈ le Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ k'o hk'aˬ ma maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o Laˇ huˍ chaw chaw maˇ maˇ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ hkawˇ te k'o laiˉ chaw ceuˬ kaꞈ na g'a ve htaꞈ pa taw, a tcuhˉ g'a maˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Htaiˇ hkawˇ maˇ te ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o ngaˬ ve chaw le, ngaˬ Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te ve k'oˆ ma le shu po te ve maˇ heˆ le. Hpu g'a ve a naˍ baꞈ te maˇ teh le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh le sa taˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ te teh a ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ huˍ po Laˇ huˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve taˇ leuˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi choˬ paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˉ, mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Eˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o teˇ teˇ bvuhꞈ taˇ laˇ le le, maˇ bvuhꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve k'o nyiˇ nyiˇ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, รายการ chaw le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ law k'o Laˇ huˍ ve awˬ shiˍ pfuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw le, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ le awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ leh teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ te leh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo piˍ pa chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ce k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ le miˬ hiˆ ve 1000 pawˆ gaˬ ve ceˇ. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve law k'o lehˬ, chehˇ kaꞈ aˉ g'a-oˬ hehˉ le. Kawˆ ve naˉ teuˍ ve naˉ le ha hpaw-e yoˬ le. Hk'e taw taw miˬ hiˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ jaw ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw le maˇ teuˍ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ le yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw miˬ chi hk'e te hiˆ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui maˇ teuˍ-o ve le, miˬ hiˆ ve kaꞈ hk'e ceh k'ai ve naˉ le maˇ jaˇ jaˇ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawꞈ maˇ hiˆ leh tsunami lonˉ maˇ hpehꞈ law k'o le yawˇ hui hk'e te chehˇ g'a ve yoˬ. Neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ bon daꞈ jaˇ le, miˬ hk'e taw taw hiˆ ve aꞈ maˇ g'a hpfuhˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve lehˬ awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ le 12 nyi, suhˍ ha pa July ha pa le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Lehˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ตาก พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 60 เปอร์เซ็นต์ mehˍ le. Hk'e k'o, กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve htaꞈ nyi ve law k'o, le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ le. 12 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ, teˇ yanˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อนดานัส ดานัส k'oˆ ve ceˇ le, พายุโซนร้อนดานัส k'oˆ ve, nuˉ awˬ le laˇ Taiwan mvuhˇmiˬ le awˬ na hpawˇ lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อนดานัส k'oˆ ve le. Hk'e te leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อน chi kaꞈ hehˇ ve teˇ diˬ yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อน chi kaꞈ le awˬ g'aˇ k'awꞈ yawˇ k'ai leh depression teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chaw maˇ heˆ-oˬ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo chi teˇ diˬ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ htiˇ maˇ heuˆ la ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpawˇ mawˬ peuˬ g'a ve le k'oˆ k'o le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi taˍ leh 12 nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. 8 nyi, 10 nyi, 13 nyi le mvuhˇ yeˬ 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ. Hk'e te leh 11 nyi taˍ leh 12 nyi law k'o lehˬ, 70 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ 11 nyi leh 12 nyi awˬ hk'aw lo law mehˍ, 70 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ ha pa suhˉ hiˉ nyi k'o suhˉ awˬ naˉ le 10 nyi leh 13 nyi nyi 40% taˍ leh 60% ceˇ. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpawˇ le le kaꞈ 12 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Chi hk'e te laˬ k'ai ve yoˬ le. 12 nyi suhˍ ha pa July ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh laꞈ deu a laˇ k'o le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve miˬ guiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai nga ve yoˬ. Hk'e k'o gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le. จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faꞈ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi mehˍ le a lo, ngaˬ kaꞈ sa taˇ maˇ g'aꞈ mi laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ vuiˬ tuˬ tuˉ k'o hpu maˇ cawˬ naˉ le. Yaꞈ nyi le ha pa suhˉ suhˍ nyi suhˍ ha pa, July ha pa chi awˬ hk'aw lo le นิยมพาณิชย์ ceˇ k'oˆ ma สาขา awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw ve ceˇ. Mvuhˇ awˬ le mehˆ hiꞈ hpawˇ ปั๊มน้ำมัน PTT le co paˇ hk'e awˬ hpaw ve ceˇ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi teˇ nyi ceh teˇ ceˇ mehˍ le, mawˇ teˇ yaꞈ vuiˬ k'o teˇ yaꞈ แถม laˇ ve ceˇ. Le teˇ yaꞈ vuiˬ k'o teˇ yaꞈ แถม laˇ ve ceˇ mehˍ. Tawˇ pa haˉ k'o ehˍ vuiˬ ve law k'o le iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ te hehˉ tuˬ ve แถม laˇ ve ceˇ. ตู้เย็น vuiˬ ve law k'o le mawˇ peuˆ caˇ tuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ tuˬ ve เครื่องซักผ้า teˇ hpaˍ แถม laˇ ve ceˇ. Teˇ yaꞈ vuiˬ k'o teˇ yaꞈ แถม ve ceˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ceh teˇ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, นิยมพาณิชย์ le yawˇ สาขา awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw ve ceˇ mawˇ mehˆ hiꞈ hpawˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ poˬ k'ai awˬ naˉ le, 10 naˍ riˍ taˍ leh 7 naˍ riˍ yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ a ve law le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ceh ve ceˇ le yawˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ te ve naˉ le, saiˍ awˬ suhˉ teˇ kaꞈ g'a k'awꞈ hpaw ve htaꞈ pa taw le chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le nyi ma sha tuˬ awˬ pon naˉ hto maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve k'ai shaˍ yaꞈ nyi sa taˇ teˇ hpaˍ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo laiˉ law g'a mawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui โรคฝีดาษลิง maˇ heˆ kaꞈ le ฝีดาษวานอน k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a naˍ chi hpehꞈ ve tehˆ g'a ve awˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo 26 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve ฝีดาษลิง k'oˆ ve naˉ le hpehꞈ ve. Hk'e k'o a naˍ chi lehˬ le pehˇ laˬ kuiˬ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve, tuꞈ nuˇ tuꞈ shaˆ htaꞈ te leh chaw yaˇ htaꞈ pehˇ laˬ ve le teˇ hk'aˇ naˉ le tuꞈ nuˇ tuꞈ shaˆ htaꞈ te leh chaw yaˇ pehˇ laˬ ve chaw ca mawꞈ kuiˉ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi pehˇ a ve law k'o cawˬ a ve law k'o naˉ neˇ hui ca htawˇ ca dawꞈ e ve law k'o chaw yaˇ htaꞈ pehˇ laˬ ve ceˇ le. โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve naˉ peuˬ a leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ chaw chawˇ chaw pehˇ daꞈ ve ceˇ le. Chaw chawˇ chaw pehˇ ve lehˬ le hk'e k'ai le k'oˆ k'o chaw chawˇ chaw chaw le naˍ baꞈ teˇ teˇ hk'aˇ pehˇ daꞈ maˇ jaˇ ve le teˇ geh zuhꞈ leh le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'o hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ le teˇ geh zuhꞈ leh buˆ nyu buˆ chawꞈ daꞈ teˇ geh te ve htaꞈ pa taw maˇ faˍ ve htaꞈ pa taw pehˇ daꞈ laˬ ve maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aw a kuiˬ behˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ neˇ hui g'a htawˇ g'a dawꞈ leh awˬ paˇ awˬ naˍ ve chaw paˇ awˬ chehˇ ve law k'o kaꞈ le pehˇ g'a puiˉ ve ceˇ. A naˍ chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le. Awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve teˇ to teˇ le kawˆ jaˇ mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ jaˇ ve chaw le oˇ awˬ hawˇ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ mawˇ leh le aˉ k'aꞈ zuhˬ kuiˬ hpawˇ ceˇ hpaˇ k'aꞈ hpawˇ k'oˆ loˬ naˉ le oˇ hpawˇ tawˆ jaˇ leh behˬ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ le behˬ g'uiˬ shuˉ e k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o a naˍ chi kaꞈ le pehˇ daꞈ nga e ve teˇ a naˍ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. A naˍ chi ve kaꞈ neˇ hui geh awˬ vuiˇ jaˇ ve a naˍ maˇ heˆ le. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ a naˍ chi k'awꞈ tehˆ g'a ve awˇ g'aˇ g'a gaˬ-oˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ ha lehˬ ha k'a guiˇ toˇ peꞈ-oˬ toˇ hteˇ caˇ hteˇ dawˬ toˇ ve teˇ moˍ geh awˬ pehˉ daꞈ maˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Teˇ hkui ceh tiˉ piˍ-oˬ ve yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui piˍ-oˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ faˍ ve awˬ hk'aw lo a naˍ naˍ beuˬ chi teˇ hpaˍ g'a veu laˇ ve law k'o, nawˬ hui awˬ to g'a tuꞈ g'a hkaꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ tehˆ mawˬ ve hk'a peu-eˬ le 26 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ geh awˬ ceˇ k'oˆ ma le, loˇ-e a naˍ pehˉ daꞈ k'ai ve g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve law ceˇ mehˍ. Yaˇ nehˬ yaˇ nyu awˬ moˍ geh awˬ ceˇ le, ha lehˬ ha k'a piˍ-oˬ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ-e ceh tiˉ ve awˬ hk'aw lo a naˍ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ co-e ma le nawˬ hui a naˍ chi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ loˬ le, shaˍ tiꞈ taˍ loˬ. Nawˬ hui ha lehˬ ha k'a guiˇ toˇ peꞈ-oˬ toˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw hkawˇ g'a nawˇ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. ถุงยางอนามัย k'oˆ ve le hk'a dehꞈ pfuhˇ toˇ a leh yehˇ le maˇ te maˇ hpehꞈ ve law k'o naˉ le, awˬ lawn k'o yaˇ hu ve aꞈ g'a ga faˍ laˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ma k'o teˇ geh zuhꞈ leh te daꞈ ve awˬ hk'aw lo a naˍ teˇ hpaˍ pehˉ laˬ ve le, ซิฟิลิส a naˍ, หนองใน le, HIV a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga htaꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yaˇ maˇ g'a hu-e tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a ga htaꞈ laˇ g'a heꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ-oˬ le. Yaꞈ taw leh maˇ yehˇ leh te ve law k'o, teˇ pawˆ-e piˍ-oˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ co-e ma g'a hkanˍ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ ve law ceˇ mehˍ le, HIV a naˍ le loˇ-e a naˍ chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ-oˬ law le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ leh yaˇ a naˍ chi teˇ hpaˍ ca g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui awˬ pa awˬ e aꞈ maˇ ponˬ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ lehˬ awˬ pa awˬ e geh awˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ le, teˇ yanˇ le le kaꞈ chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui leh loˇ-e a naˍ tehˆ nyi gaˇ ve law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Chi teˇ hkui le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ saˍ leuˉ leh kaꞈ สิทธิ์บัตรทอง yehˇ chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ ehˉ paˍ awˉ tanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ loˇ-e a naˍ tehˆ tuˬ ve le awˬ hk'eun ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ hpehꞈ ve ceˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ ceˇ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ, Covid tehˆ ve hk'e le. Le hk'e te leh haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o le g'a chehˇ mawˬ ve, le haˆ tehˆ mawˬ leh le haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o le awˬ kaˍ awˬ nyu kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ pehˉ k'ai maˇ naˉ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve, chi teˇ hkui loˇ-e a naˍ pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve awˬ จังหวัด cawˬ ve ceˇ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ lehˬ กรุงเทพ ve yoˬ le. Awˬ g'euˆ ba ba nyiˇ peh nyiˇ peh le gui kuiˬ awˬ ti pi awˬ kuiˬ awˬ ti le ngaˬ hui htehˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˆ puiˍ lonˉ yoˬ le กรุงเทพ ve lehˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceˇ mehˍ le loˇ-e a naˍ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui htehˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นับ teˇ, นับ nyiˇ law k'o kaꞈ จังหวัดชลบุรี hpawˇ ceˇ, นับ shehˆ จังหวัดขอนแก่น le นับ awˇ จังหวัดนครราชสีมา hpawˇ ceˇ. Chi teˇ hkui le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ le loˇ-e a naˍ htaꞈ le faˍ puiˉ tuˬ na g'a tuˬ awˬ pon le faˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ leh ถุงยางอนามัย teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le loˇ-e a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ le 12000 baꞈ hk'e peuˬ ve ceˇ k'oˆ ma teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le g'a haꞈ shaˉ ve naˉ le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ laiˉ yaˍ ve aꞈ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui htehˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ chi kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, loˇ-e a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ puiˉ tuˬ na g'a tuˬ awˬ pon le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tu la leh le yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ yoˬ le loˇ-e a naˍ k'oˆ ve chi kaꞈ. A lo, yaꞈ puiˉ meh aˬ ma naˍ k'aˆ la k'o ma hk'awꞈ hk'aw hpui kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Caˇ leh kaꞈ le chaw mawˇ hpu teˇ hk'ehꞈ maˇ loꞈ-e heꞈ htaˇ le, A lo daꞈ ve sa taˇ kaꞈ teˇ law k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ te tawˆ la g'a chehˇ awˬ lawn mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ naˉ le dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ le a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a suh k'ai ve maˇ jaˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, loˇ eˬ a naˍ maˇ heˆ maˇ le a naˍ htaꞈ le haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ teˇ hpaˍ te tawˆ la g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ chi lehˬ le, Imqaranib teˇ ha k'oˆ ve ceˇ le, maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve naˆ tsuhˇ suhˍ hpehꞈ ve ceˇ. Chi lehˬ le awˉ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la g'a taˍ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Naˆ tsuhˇ suhˍ ceˇ mehˍ le, maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve le. Hk'e k'o daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ le a naˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ g'a yehˇ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ laiˉ g'aˇ le a shaꞈ k'awꞈ caˇ piˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ le yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le yawˇ hui awˬ moˍ taˍ kawꞈ leh le chaꞈ nyi tehˆ nyi leh te tawˆ la g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve le daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ le a naˍ chi lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le awˬ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi tehˆ nyi leh viˉ cai leh le chi teˇ hkui maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ teˇ hpaˍ le Imqaranib teˇ ha k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le te tawˆ g'a-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ maˇ le a naˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ piˇ leh g'a haꞈ shaˉ ve law k'o chaw laiˉ g'aˇ le a shaꞈ k'awꞈ caˇ g'a tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ k'awꞈ na shaˍ le. Oˬ le ha lehˬ tuˬ cawˬ mehˍ. Gaˬ la tuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le 10 pa 2568 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ chaw mawˇ hpu taˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ gaˇ ha lehˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ le hpu taˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ le yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le. Chaw mawˇ hpu kaꞈ k'awꞈ g'a maˇ la awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o chi lehˬ le cawˬ hk'awꞈ paˇ 10 pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ naˉ le 10 pa awˬ hk'aw lo งบประมาณ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve aꞈ naˉ le loꞈ e ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ hpu hk'aˬ hk'e te taˆ piˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, peuˬ laˬ taˇ htaˇ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ taˍ ve hk'aˇ suh naˉ le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ hpu taˆ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e jeˬ chiˆ teh taˍ ve ceˇ, gu tcuhˉ hk'ehꞈ taˆ ve hk'e le te taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o, a shaꞈ 60 taˍ leh 69 hk'awꞈ ve teˇ moˍ chaw 600 baꞈ g'a ve le. Chaw chi teˇ hkui ve naˉ le chi teˇ hkui ve k'oˆ a shaˍ le. Hk'e te leh a shaꞈ 70 hk'awꞈ taˍ leh 79 hk'awꞈ ve law k'o 850 le. 80 hk'awꞈ, maˇ heˆ le, 70 taˍ leh 79 hk'awꞈ law k'o 700 baꞈ le. 80 hk'awꞈ taˍ leh 89 hk'awꞈ law k'o 800 baꞈ le. 90 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'o 1000 baꞈ g'a ve yoˬ le. Chi ve awˬ piˍ hk'aˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ hpawˇ le ha pa suhˉ teˇ nyi 10 pa le cawˬ hk'awꞈ paˇ k'awꞈ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ ve le chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ laˇ ve law mehˍ. Chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ taˍ leh 69 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve le 600 baꞈ ve aꞈ 700 baꞈ k'awꞈ taˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'aˬ htaˆ taˍ g'a tuˬ le k'oˆ k'o le, 10 pa htaˇ ceˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ 60 hk'awꞈ taˍ leh 69 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve aꞈ 700 baꞈ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha lehˬ jaˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 70 hk'awꞈ taˍ leh 79 hk'awꞈ ve teˇ moˍ law k'o, 850 baꞈ ceˇ le. 80 hk'awꞈ taˍ leh 89 hk'awꞈ ve le 1000 baꞈ leh le 90 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o 1250 baꞈ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o le 10 pa le le chi hk'awꞈ paˇ teˇ chi a pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ gaˇ ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. Hkawꞈ chi hk'awꞈ ve teˇ moˍ suhˍ ha baꞈ taˍ g'a tuˬ law mehˍ le. Suhˍ chi hk'awꞈ ve teˇ moˍ le, hiˉ ha ngaˇ chi baꞈ, hiˉ chi hk'awꞈ te leh le, hiˉ chi hk'awꞈ te leh hiˉ chi k'awˇ hk'awꞈ ve teˇ hiˉ baꞈ ceˇ le. K'awˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'oˆ law k'o, teˇ hiˉ nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ teˇ chi ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le, chaw mawˇ hpu teˇ ha pa le le, le teˇ chi nyi htaˇ k'o loꞈ la ve le, chaw mawˇ hpu le teˇ ha pa le le, teˇ chi nyi htaˇ loꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ gaˇ ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve sa taˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ g'a htehꞈ taˆ laˇ k'o le, hk'o hpiˇ ka ve teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ htehꞈ taˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, jeˬ cheˆ liꞈ teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la mawˬ heꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'aw raw maw jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ liꞈ toˉ k'o, chaw mawˇ ve chaw mawˇ hpu taˆ piˇ tuˬ ve toˉ k'o gaˬ la-oˬ le. Teˇ chi ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve aꞈ naˉ le, a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ ve teˇ moˍ aꞈ suhˍ ha baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ k'ai tuˬ ve le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ le. Chi aꞈ kehˉ kaꞈ piˇ cawˇ ve k'oˆ ma le. Chi beuꞈ chaw hpu teˇ hinˉ baꞈ kaꞈ mawˇ ca vuiˬ caˇ kaꞈ hk'aˬ ma e kaꞈ maˇ g'a le. Mawˇ hpu hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, hpu yehˇ maˇ pun ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ma chi teˇ hkui le, ca htaˇ k'oˆ e ca haˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yehˇ htaˇ k'oˆ e yehˇ maˇ pun mehˍ le. Hk'e k'o hpu yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ teꞈ le, hk'a dehꞈ ca leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, ca g'a htaˇ k'o le, teˇ nyi ca maˇ g'a htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh gu teh leh haꞈ shaˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chaw mawˇ hpu taˆ piˇ ve awˬ lawn naˉ le, yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le a lo, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ loˬ naˉ le, laiˉ law cawˬ ve mehˍ le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ mvuhˇ awˬ สันกำแพง teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, aˬ ma te le k'oˆ k'o le, สันกำแพง teˇ taw hpawˇ mehˍ. Iˉ kaˆ น้ำประปา naˉ le, มิเตอร์ k'oˆ ve nawˬ iˉ kaˆ yehˇ ve le, teˇ ha pa ve hk'aˬ ma yehˇ ve oˇ ve cawˬ chehˇ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ มิเตอร์ k'oˆ ve chaw nyiˇ hinˉ shehˆ hinˉ g'a vuiˬ ve mehˍ hk'aˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ มิเตอร์ chi le aˉ hk'aw iˉ kaˆ tcuhˉ kuiˬ awˬ lawn k'o naˉ le, มิเตอร์ g'a cawˬ ve iˉ kaˆ hpu shawˍ tuˬ awˬ pon naˉ. Chi teˇ hkui le mvuhˇ awˬ ต้นเปา le อำเภอสันกำแพง teˇ taw hpawˇ mehˍ le, yehˬ aˉ k'aoˍ มิเตอร์ keu a ve naˉ le, iˉ kaˆ น้ำประปา ve nyi tuˬ ve naˉ le, มิเตอร์ keu a ve teˇ hpaˍ hk'awˇ ve law ceˇ le, mehˆ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ สันกำแพง chaw maˇ k'oˆ le, ต้นเปา chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ yoˬ le. Taˍ nyuˬ shaˉ naˉ geh lo ca taˍ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, hpu shi ca haˍ ve htaꞈ pa taw chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ pehˬ jaˇ lawˬ le. Iˉ kaˆ น้ำประปา hpu g'awˆ tuˬ ve naˉ le, teˇ ha pa ve hk'aˬ ma hk'aˬ ma yehˇ ve le nyi tuˬ ve มิเตอร์ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'awˇ ve law ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chaw hk'awˇ kaꞈ chi hk'e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'awˇ paˍ le k'awꞈ tawˆ la-oˬ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ yehˆ ceˇ le. Teˇ g'aˇ yehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga nyi daꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ teˇ taw hpawˇ lo le iˉ kaˆ น้ำประปา naˉ le yehˇ tuˬ ve, ka naˉ mehˆ nyi tuˬ ve naˉ, iˉ kaˆ hpu nyi tuˬ ve le oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ มิเตอร์ k'oˆ ve kaꞈ le hk'awˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ law le. Shu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ hpaˍ k'o kiˉ lo chi hawˇ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ law k'o iˉ kaˆ มิเตอร์ chaw yuˬ hawˇ g'a ve le. Hk'e k'o yawˇ hui hk'awˇ leh ca hawˇ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh le maˇ tcuh suhˍ hk'e le mehˆ suhˍ chi ma ma te leh teˇ geh g'a ga nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ สันกำแพง teˇ taw leh awˬ ต้นเปา teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ มิเตอร์ mehˉ jaˇ leh taˍ nyuˬ shaˉ naˉ geh awˬ ca taˍ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le taˍ nyuˬ แม่โจ้ hpawˇ le อำเภอสันทราย yoˬ le. แม่โจ้ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ chaw hk'awˇ dawˆ ve cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ k'aw te toˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ law k'o teˇ g'aˇ tiˉ mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˍ taˇ tcuhˇ tuˬ mehˍ le kawˆ tuˬ cawˬ ve, chaw hk'aw le dawˆ ve ceˇ k'oˆ ma, chaw hk'aw teˇ hpaˍ le shi caˆ shi laꞈ piˍ, miˉ chaw hpu guˉ piˍ htaw la shaꞈ teˇ hpaˍ dawˆ yuˬ ve cawˬ ve law ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ le ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo nuˇ อำเภอสันทราย awˬ naˉ le g'a hpuˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve shi caˆ shi laꞈ piˍ law k'o, hk'e ma ma taˇ pfuhˇ tuˬ mehˍ le. Shi hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chaw hk'aw dawˆ la mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te toˇ ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le awˬ chawˇ hk'a dehꞈ ca leh te toˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chaw hk'aw teˇ hpaˍ naˉ le chaw hk'aw dawˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maiˍ teˇ taw kaꞈ le chaw hk'aw kaꞈ laiˉ moˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Chaw hk'aw dawˆ paiˍ cawˬ le, shu iˉ kaˆ miˇ teuˆ hk'awˇ paiˍ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sha taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve naˆ tsuhˇ hkehˉ diˬ suhˍ hk'e le awˬ hk'aw lo te keu leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hawˇ piˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Te tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ laˬ hk'e kaꞈ suhˍ ceˇ mehˍ le. Hkehˉ diˬ suhˍ hk'e le te leh yaˇ ehˉ k'o hkehˉ diˬ suhˍ dawˇ leh g'awˬ vuiˬ leh ve chaw poˬ htoˇ kanˇ cha awˬ hk'aw keu maˇ jaˇ ve law ceˇ. Yaˇ ehˉ ca lehˬ naˉ le aˬ laˬ hk'e kaꞈ suhˍ ceˇ mehˍ le. Chi beuꞈ chaw hk'awꞈ nuˉ teh hawˇ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, te tawˆ la kuiˬ awˬ ti awˬ taˇ maˇ cawˬ ve hk'aˬ nuˉ awˬ meh le yiˇ hawˇ k'oˆ ve naˉ le teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve law k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ taˇ vuiˬ caˍ piˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le miˬ tcuhˉ hpawˇ hehˆ paˍ mawˇ kaꞈ yuˬ loꞈ la leh le caˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ mehˍ le. Hkehˉ diˬ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'e k'o, hehˆ paˍ liꞈ baiˬ maˇ liꞈ baiˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ taˇ vuiˬ caˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Neˇ hui haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ le luˬ ve siˆ ve htaꞈ le maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sha taˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le กรมอุตุ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve lehˬ, เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw le haw ve awˬ shaˉ meuꞈ loꞈ la ve law ceˇ. Le hk'e te leh le เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ hpawˇ haw jaˇ ceˇ k'oˆ ma le, haw ve awˬ shaˉ 37 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ teˇ kaˬ kaˬ law k'o, oˬ le awˬ tehˬ tehˬ k'o เกาหลี mvuhˇmiˬ chaw le gawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haw ve awˬ shaˉ meuꞈ loꞈ la ve htaꞈ pa taw เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le yaˇ maˆ suhˍ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ a loˬ. Chi teˇ ceuˬ le taˇ kaˍ paˍ awˬ moˍ kaꞈ yaˇ maˆ suhˍ teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la ve maˇ jaˇ law k'oˆ ma le, yaˇ maˆ suhˍ awˇ laˬ suhˍ ceˇ k'oˆ ma le, ngaˬ hui taˍ nyuꞈ naˉ le yuˬ g'a ve le a loˬ. Chi teˇ ceuˬ yaˇ maˆ suhˍ g'a yuˬ g'a ve law k'o, awˬ meuˍ suhˍ maˇ k'oˆ k'oˆ ma awˬ laˬ suhˍ teˇ k'oˆ a laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ baꞈ maˇ cawˬ ve chaw g'awˬ loꞈ la ve law ceˇ le poˬ htoˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ aꞈ maˇ poˬ naˉ le, moˇ le yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ k'aw lonˉ le taˍ nyuꞈ ทางหลวง ขอนแก่น hpawˇ ve yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ maˆ suhˍ hk'a peu-eˬ le awˇ laˬ suhˍ hpaˆ ceˇ. A lo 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 le chi teˇ pawˆ ve yaˇ maˆ suhˍ le awˬ hk'oˆ liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a ve lehˬ, k'aw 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 ลายแอปเปิ้ล ceˇ mehˍ le a lo le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˆ suhˍ k'oˆ ve chaw oˇ htaˇ k'o iˉ mvuhˇ suhˍ k'oˆ ve k'oˆ ma le. Iˉ mvuhˇ suhˍ k'oˆ ve aˬ ma te hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, dawˬ a k'o naˉ awˬ g'aˇ hehˇ ve iˉ mvuhˇ hk'e le k'ai le iˉ mvuhˇ suhˍ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le, le g'uˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ ve le baˇ k'oˆ ve chaw g'uˇ ve k'o naˉ le hk'e k'o yaꞈ baˇ le, dawˬ a k'o g'uˇ ve la ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ maˆ suhˍ chi lehˬ le awˬ tawꞈ ma hehˇ jaˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw yaˇ le nyi ma uˉ nawˬ nehˆ jawˬ caˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ leh g'uˇ e la ve ceˇ mehˍ le. Dawˬ jaˇ e ve law k'o, yaꞈ maˆ suhˍ le yaꞈ baˇ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw g'uˇ e k'ai la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ ca le lawˇ nyi naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ te le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o naˆ tsuhˇ ca te a k'o, awˬ yeꞈ caˇ k'ai la ve mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ maˆ suhˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, yaꞈ fiˍ hpfuhˇ yaꞈ aiˉ kaꞈ le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ te awˬ yeꞈ caˇ la ve le. Hk'e k'o, nuˇ awˬ le taˍ nyuꞈ meh aiˉ hpawˇ kaꞈ po htoˇ yaꞈ fiˍ tcuhˇ le 17 kiˉ lo k'awꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mawꞈ htawˍ tcuhˇ a leh le, taˍ nyuꞈ aꞈ g'aꞈ hpaw ve ceˇ, taˍ nyuꞈ g'awˬ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ yuˬ g'a heˍ ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ, yaˇ miˇ ma ceˇ k'oˆ ma le, yaꞈ fiˍ tcuhˇ 17 kiˉ lo le, mawꞈ miˉ chaw hk'aw bvuhˇ a leh mawꞈ htawˍ g'aꞈ leh hpaw ve ceˇ k'oˆ ma, hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ ceˇ mehˍ le. Aˬ ma chaw ceuˬ naˍ tuˉ k'o maˇ suh. Nyi a nyi k'o e, Laˇ huˍ ma shuˍ jaˇ, hteˇ duˇ keu ehˉ veuꞈ a ve nyi a k'o le, Laˇ huˍ ma yoˬ hehˉ le. Nyi a nyi k'o naˉ le awˬ hoꞈ ha nyi a nyi k'o naˉ, hteˇ duˇ keu ehˉ veuꞈ a ve ceˇ k'oˆ ma a loˬ, nyi ma haˆ jaˇ le. Yaˇ miˇ ma ceˇ k'oˆ ma le, oˇ Laˇ huˍ naˍ ma naˍ maˇ suh le, naˍ hkuiˍ naˍ meh ve ceˇ, piˇ chawˇ le naˍ maˇ suh le. Hteˇ duˇ keu ehˉ veuꞈ a ve le, taˍ nyuꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ yuˬ g'a sheˍ ve ceˇ le. Taˍ nyuꞈ aꞈ hpaw gaˇ hpaw maˇ heˆ, yaꞈ fiˍ tcuhˇ le 17 kiˉ lo pfuhˇ a law ceˇ k'oˆ ma, oˇ yaꞈ fiˍ le. A loˬ meh aiˉ taˍ tawˇ hpaw ceˇ k'oˆ ma, taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ g'a ve naˉ le a loˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le chi teˇ tcuhˇ miˬ tcuhˇ hpaw teˇ loꞈ la lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ yeꞈ hehnˇ jaˇ ve teˇ yanˇ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ fiˍ chi kaꞈ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ le a shaꞈ g'a suh k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ. Le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ lawˇ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ meh tcuhˬ yehˇ piˆ teˇ k'aˇ laˇ ve k'o, hk'awꞈ hk'aw hpeuˇ awˬ le, tcuhˬ yehˇ piˆ teˇ k'aˇ laˇ ve mehˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ. Ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Shawˉ hpeuꞈ htaˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ, Facebook fan page hpawˇ 1600 le. Hk'e k'o, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ le naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ 792 g'aˇ chehˇ a law le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'e te leh liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve, comment piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le, k'awꞈ tcuhˉ k'o naˍ, hkui tcuhˉ k'o naˍ le, tzuhˆ ve teˇ hpaˍ law k'o, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ mehˍ. Le naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, naˉ nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ hk'e jaˇ ve uˉ hpu hpeuˆ ve, le uˉ hpu hpeuˆ ve le chi teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ le. Na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ chi ve awˬ lawn maˇ k'ai peuˬ heꞈ htaˇ le, baꞈ te ve awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, shu hkawˇ maˇ suhˍ leh le, ca k'oˆ daꞈ e ca caˉ daꞈ kaꞈ maˇ puiˉ ve le. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hk'aˇ maˍ laˇ ve le. Shaˍ ma oˬ, nyi ma hk'aw dawˇ haꞈ jaˇ leh nawˬ aꞈ hto maˍ laˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ k'oˆ leh baꞈ ca te ve kaˇ kaꞈ g'awˬ mawˉ leh k'ai ve ceˇ awˬ leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te aˉ naˍ maˇ hpu peuˬ kaˇ mawˉ hpu peuˬ ve k'oˆ maˍ laˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ hkawˇ maˇ suhˍ ve law k'o, suhˍ ve chaw aꞈ g'a suhˍ k'ai ve mehˍ le. Maˇ heˆ k'o เจ้าหน้าที่ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ geh awˬ naˍ uˉ te daꞈ maˇ laˇ le. Naˍ uˉ te daꞈ maˇ laˇ. Htaiˇ hkawˇ maˇ suhˍ ve chaw law k'o naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ baꞈ te laˇ ve awˬ nyiˇ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a na g'a ve le. Teˇ hpaˍ law k'o baꞈ taˍ daˇ k'oˆ ve, แรงงานต่างด้าว ve baꞈ hk'e le dawˇ ve oˇ hk'e le maˇ heˆ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve baꞈ te laˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui หมายเลข 6 หมายเลข 0 le 00 cawˬ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui paw kuiˬ awˬ ti laꞈ htaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o สัญชาติไทย le baꞈ hpfuhˇ e ve maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ moˍ htaꞈ le หมายเลข 8 htaꞈ le k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le หมายเลข 8 teˇ moˍ chi awˬ le hk'aˬ hk'e te daꞈ ve le k'o hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chi teˇ hkui หมายเลข 6, หมายเลข 0, หมายเลข 0 suhˉ g'a ve teˇ hpaˍ, หมายเลข 8 g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ bon hk'aˬ hk'e te cawˬ le, chi teˇ hkui aꞈ kehˉ hk'aˬ hk'e te daꞈ le k'oˆ k'o le chi ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ paw kuiˬ awˬ ti ca maˇ g'a le, paw kuiˬ laꞈ htaˍ maˇ cawˬ ve k'oˆ lo naˉ le, ใบเกิด maˇ cawˬ ve teˇ moˍ le, ใบรับรองสถานที่เกิด maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ baꞈ hpfuhˇ-e ve maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ หมายเลข 8 teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ve baꞈ k'awꞈ te laˇ ve ceˇ. Chi lehˬ le บัตรแรงงานต่างด้าว maˇ heˆ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve yaꞈ hk'aˇ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ k'oˆ leh le, หมายเลข 8 awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. หมายเลข 8 chi หมายเลข 6 chi teˇ hkui หมายเลข 0 g'a ve aꞈ kehˉ hk'aˬ hk'e te daꞈ ve le k'oˆ k'o le, หมายเลข 8 lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cu cu taiˍ taiˍ chehˇ hpehꞈ ve, zehˬ chehˇ hpehꞈ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh chehˇ la taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh loꞈ la leh chehˇ-a ve k'oˆ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo shawˍ keu laˇ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui หมายเลข 8 g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ k'ehˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. หมายเลข 6 leh awˬ หมายเลข 0 chi teˇ hpaˍ hk'e le maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ law k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ a hkawnˍ g'a lawˬ ve le. ออกนอกพื้นที่ k'o liꞈ maˍ g'a te a hkawnˍ g'a lawˬ ve, shu mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ tawˆ-e haˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui หมายเลข 6 leh หมายเลข 0 cawˬ ve chi หมายเลข 8 k'awꞈ tzuhˆ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'e hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o daꞈ jaˇ mehˍ le. หมายเลข 8 kaꞈ hk'e te leh หมายเลข 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ tzuhˆ keu laˇ taˍ ve chaw le ngaˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o le, สัญชาติไทย baꞈ hpfuhˇ-e ve k'awꞈ lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ baꞈ hpfuhˇ-e ve g'a ve teˇ moˍ chaw le หมายเลข 6, หมายเลข 0 le, ทร 13 awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw-a ve tehꞈ k'oˆ leh, ใบรับรองสถานที่เกิด maˇ heˆ kaꞈ ใบเกิด cawˬ ve teˇ moˍ law k'o สัญชาติไทย le baꞈ hpfuhˇ-e ve awˬ hk'aw lo lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Nyiˇ moˍ le baꞈ g'a ve le. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ติดชื่อหลักฐาน ใบสำรวจ maˇ cawˬ, baꞈ หมายเลข 6, หมายเลข 0 maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o shu maˇ te heꞈ mehˍ le. Maˇ te heꞈ awˬ lawn k'o chi ve teˇ moˍ htaꞈ te piˇ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, a hpuˇ awˬ ca na nyi shu maˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ taˍ le. Awˬ lawn k'o กระทรวงมหาดไทย hpawˇ teˇ kaˬ le le kaꞈ liꞈ gaˬ peuˬ leh teˇ a hpuˇ le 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 hpaw leh te piˇ k'ai chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw teˇ nyi teˇ moˍ maˇ heˆ kaꞈ teˇ hk'aˆ teˇ moˍ hk'e te tiˍ laˇ naˍ maˇ suhˍ le. A hpuˇ teˇ a hpuˇ leh teˇ a hpuˇ kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e k'o maˇ jaˇ k'o teˇ nyi teˇ chi ma ma kaꞈ te maˇ g'a naˉ le. เจ้าหน้าที่ a hpuˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ baꞈ ceh tiˉ te ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te pehˬ laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ a hpuˇ leh teˇ a hpuˇ maˇ shuˍ daꞈ le baꞈ te ve kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo a hpuˇ awˬ hk'aw lo ประกาศ laˇ ve kaꞈ g'a nyi ve naˉ le. Tawˇ pa te k'o teˇ moˍ htiˆ maˇ heˆ kaꞈ teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ teˇ nyi teˇ nyi te pehˬ te laˇ ve cawˬ naˍ le. Teˇ kaˬ le teˇ kaˬ kanˉ te ve kanˉ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ le hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ paoˉ law ve kaꞈ naˉ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve naˍ le, a hpuˇ hpawˇ hk'aˆ sheh geh awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˬ la naˍ naˉ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o a hpuˇ teˇ hpoˆ k'ai le, teˇ nyi teˇ hpoˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo le chaw maˇ jaˇ k'o te maˇ g'a ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a na g'a ve naˉ le. Chi kaꞈ baꞈ te ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o chi ve le 29 nyi 10 ha pa 2567 hk'awꞈ htaˇ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˇ liꞈ maˇ teꞈ ครม. hk'aˇ suh le. Chi ve lehˬ tawˆ a ve lehˬ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ le hpaw leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hk'awꞈ peuˬ aˉ k'o lehˬ peuˬ laˇ ve baꞈ te ve awˬ hk'aˇ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hk'awꞈ maˇ poˬ ceh ceh le nawˬ hui a hpuˇ awˬ k'ai leh ca caˉ daꞈ leh ca te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Baꞈ te ve kaꞈ nyiˇ yaꞈ cawˬ ve le. Awˬ tehˬ ma g'a ve teˇ moˍ leh awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le zehˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh te leh loꞈ la ve zehˬ chehˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh le หมายเลข 8 teˇ hpaˍ g'a ve law k'o kaꞈ le nawˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zehˬ chehˇ hpehꞈ ve le hk'aˬ hk'e kaꞈ ga ve maˇ shuˍ shaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve sha taˇ yoˬ le. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ hk'aw miˉ g'aw leh le mawˇ kaꞈ hawˉ k'ai yoˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ caˇ awˬ ma naˍ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ naˉ saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. ขอบคุณค่ะ ได้ฟังหลายเรื่อง ceˇ laiˉ law g'a na ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ yoˬ le. Hpehˇ Hk'e yawˇ heuˆ gaˇ ve law k'o, awˬ le Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ co oˉ k'oˍ hk'oˆ bvuhꞈ nehˉ a ve le te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ le. Facebook hpawˇ ค่าไฟไทยที่ไหนคะพี่ ceˇ. A ma ค่าไฟไทย le naˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ kanˉ hk'a gu chehˇ ve ceˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hkui saˍ taˇ maˇ gaˬ la mawˬ heˆ mehˍ le. Gaˬ la ve law k'o paoˇ la tuˬ yoˬ le. Paoˇ la tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui app le application ไทย โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง kaꞈ ลงทะเบียน ve huˉ a heˆ ve ceˇ le. Application k'awꞈ gu ve ceˇ maˇ hpehꞈ leh le. Le bawˆ sehˉ tuˬ ve heuˆ gaˇ jaˇ shu k'oˆ laˇ ve chaw mawˇ awˬ pon k'o daꞈ jaˇ law ceˇ. Nyiˇ kawˇ feu laˇ g'a-oˬ laˇ hpaˇ yaˇ hpehꞈ. Oˇ feu laˇ g'a jaˇ neˬ le hpaˇ yaˇ hpehꞈ aw le. Eˬ, feu laˇ g'a-oˬ mehˍ le. Ngaˬ nawˬ ve Messenger hk'aw laꞈ naw peuˬ ehˉ feu a laˇ le. Chi ve hk'aw ที่อยู่ g'a peꞈ laˇ ve le เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ naˉ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o hkehˇ jaˇ law ceˇ le. Eˬ, le feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Eˬ, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ g'a ga na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaꞈ toˇ ehˉ piˇ laˇ, laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laˇ hu po Laˇ hu le cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo saˍ taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o maˇ na g'a kuiˬ cawˬ k'o โทรศัพท์ te laˬ kaꞈ hpehꞈ aw le. Maˇ heˆ leh kaꞈ Messenger hk'aw tawˇ yaw keu aˉ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Ngaˬ awˬ yaˇ cawˬ laˇ k'o g'aꞈ na g'aꞈ na leh hk'awꞈ laˇ le. Ngaˬ hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'a suhˍ le caˆ muiˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Kanˉ te chehˇ ve awˬ yaˇ law k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'awꞈ laˇ gaˇ jaˇ kaꞈ tawˇ yaw maˇ g'a kuiˬ kaꞈ cawˬ ve le. Kanˉ te chehˇ k'o le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a daꞈ a le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o le YouTube paˆ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve maˇ lawˬ le. Nike oˬ caꞈ deuˬ le, na luˉ yinˍ kaꞈ le caꞈ deuˬ, Pass kaꞈ le, Remit kaꞈ le, KDF kaꞈ Win le, Charlie MP caꞈ deuˬ Laˇ hu ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve ceˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ le. Aˉ hpehꞈ kaꞈ le caꞈ deuˬ Laˇ hu haꞈ bon sehˉ, haꞈ bon sehˉ kaꞈ Daruni Nare Bank kaꞈ le, Buˇ teˇ saˇ laˇ, Daꞈ laˇ Aˍriˆsaˍ le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hello. Eˬ, eˬ. Hello, a ma le naˍ. Eˬ, nawˬ hk'aˬ chehˇ le? Eˬ, nawˬ ที่อยู่ g'a peꞈ laˇ lawˬ. Teˇ hkui ngaˬ hto laˬ a mehˍ laˇ. Eˬ, OK, OK. Eˬ, le Laˇ huˍ teˇ hpaˍ law k'o, Facebook maˇ te puiˉ, Messenger liꞈ bvuhꞈ laˇ maˇ puiˉ law k'o, โทรศัพท์ te laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, sai sai kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, TMK awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ le, caˬ hehꞈ ha raˬ ruˉ siˍ Laˇ huˍ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, shawˉ hpeuꞈ htaˇ awˬ lawn saꞈ taˇ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ teˇ geh le k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ k'o, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw law k'o haˆ haˆ na e piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh